Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa ƀôn sang khăp ing hăng dah tơlơi yơh lĕ. Ruă ruê kơ ană ƀôn sang ta đuaĭ kơdŏp yua kơ Yuan kiaŏ mơdji. Yuan mă lŏn ala ƀu hmâo tơlơi hơdip tah đuaĭ čar truh Thái Lan anai. Lĕ truh Thái Lan anai hmâo dơ̆ng mơ̆, kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan, ñu dưm dăng đe ta mơ̆, dăng Jrai. Jrai lĕ, rah liăn lŏm, đe lĕ, Y Lương Nê. Yua anŭn ñu dưm ƀing anai lĕ ngă pơprŏng soh hĕ. Pơala brơi anih lŏn čar tơpơngư ta. Yua anŭn kâo kiăng tơña ih wơ̆t ñu, yua hơget ñu yôm biă mă ană ƀôn sang ta đuaĭ ñu tui duah tui sem, yua hơget ñu huĭ kơ ta lĕ. Tui ih ƀuh tơlơi anai. Dŏ anŭn snei wa ñu. Sĕ si drơi khăng lač lah. Mơnŭ lĕ, mơnŭ ƀuôn anŭn ñu mơ̆ čang ôh. Mơnŭ dlê, dlê hmâo mă, snăn ñu tiŏ mă anai tiŏ mă mơnŭ dlê. Ƀing drơi lĕ sĕ si mơnŭ dlê anŭn jing yôm. Ih ƀuh yơh. Hơdôm dŏ ñu lač, hơdôm dŏ ñu mplư drơi ƀu čang hmư̆ ôh. Laih anŭn hơdôm dŏ tơlơi rŭng anŭn sĕ si ñu lač kơ Y Kuñ kơ drơi jih jang drơi yơh. Laih tơ čar Mi kơ Y Mut. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu lač drơi nao mơnah nao djai, ƀôdah drơi mơ̆ tŭ mơnah, kơnơ̆ng drơi hưn tơlơi ñu tŭ juă. Tơlơi ñu ngă sat ƀai, tơlơi plah mă lŏn ala yơh, ƀuh yơh. Snăn yơh, drơi hưn anai lĕ, drơi hưn čang kơ arăng thâo, arăng mkra, arăng đru dŏng mtlaih drơi. Jih jang tơlơi ñu tŭ juă. Anŭn anai ñu huĭ kơ drơi. Ñu hrê, mơ̆ djŏ hrê tŭ dưn ôh. Ñu hrê anai lĕ, jing sĕ rah lăn lŏm. Anŭn jing giám đốc công an tỉnh Gia Lai. Laih anŭn Y Lương Nê, anŭn jing ñu lĕ, sĕ si trung tá công an đối nội tỉnh Đắk Lắk. Ñu dua pơprŏng sĕ. Snăn ñu hrê anai, ñu čang sĕ si Ơi Adai lač, hrê tlĕ mơhiă laih anŭn bi mdjiê. Snăn kơ ñu čang. Si pia snăn. Ñu mplư Yuan lač lời nói ngon, nói ngọt lọt đến xương. Ñu blŭ jăk, blŭ siam, brơi ih wĭt ñu lač ƀuh yơh. Ih deh ih dâo, kơnuk kơna lŏ, laih prăk ƀơ̆ng từ A đến Z, brơi ih wĭt truh tơ Việt Nam. Mơ̆ hmâo tơlơi krư̆ ih ôh, kâo ngă prŏng, kâo bruă prŏng. Tơdah snăn, mơ̆ hmâo krư̆, mơ̆ hmâo mdjiê, ñu lač kơ yơh, đăm bi mdjiê ôh, ih bum ƀun jak yơh mơ̆. Gơ̆ đaŏ Ơi Adai si ngă bi mdjiê, tơdah ñu lač ñu hmâo tơlơi dưi. Anŭn drơi ƀuh tơlơi ñu mplư, ih ƀuh yơh. Snăn anai ñu lŏ hrăm mplư, čang jih jang phung mơnuih jing kơdŏp. Wĭt ti ala čar Việt Nam. Laih wĭt hlăm kơngan ñu, kâo ƀuh yơh. Ƀuôn sang kâo jing Y Lun. Wĭt thŭn 2001. Snăn wĭt Y Lun ƀuôn Tă Ra, djuai ania gơ̆. Wĭt si ngă Nguyễn Ngọc Lựu, giám đốc công an tỉnh Đắk Lắk mplư. Ih wĭt hmei brơi đang phê kơ ih sa héc. Brơi deh công nông sa boh. Brơi deh Honda sa boh, hmei xây sang sa boh. Wĭt yơh mơnuih gơ̆, kĭ hră. Hơ̆k yơh, mơ̆ hmâo pô ăl gơ̆ ôh. Tơ lĕ lĕ wĭt ka hmâo sa thŭn ôh. Ung thư gan giai đoạn cuối. Čang djai yơh, tloh ai yơh. Găp djuai nao ba hĕ bệnh viện đa khoa Đắk Lắk, chuyên hĕ ea tloh hĕ thuốc bổ gơ̆. Hmâo ai lŏ wĭt. Tlâo hrơi lŏ čang djai dơ̆ng mơ̆ lŏ nao ba nao, nao snăn mơ̆ng mơ̆ng lŏ djai yơh. Ti hmâo sang, ti hmâo pưk, ti hmâo deh, ti hmâo phê. Ih ƀuh yơh. Anŭn jing kâo ƀuh ti ƀuôn Tă Ra. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn lu ƀuôn, đa ƀuôn Pôč djai mơ̆. Laih anŭn ƀuôn Tă Ra jing dua yang kăn djai mơ̆, laih lu mơnuih mơkăn đa. Snăn yơh, sa tơlơi mplư, sa tơlơi luar kơ ƀing pula. Snăn yơh, đăm di ih lĕ pŭt ôh. Laih anŭn tơdah ñu êmuh di ih, di ih lač snei. Si tơlơi ih čang, hmei čang ih ba wĭt mơnuih hrơi 11 mlan 6. Dŏ 100 čô. Thŭn 2023 brơi ba wĭt. Laih mơnuih hlâo hĭn kơ anŭn. Ih dơi kơ anŭn phung đaŏ hmei, phung đaŏ kơđi čar đaŏ phung đaŏ brơi ba wĭt jih. Laih ih khan ih lĕ ti ala dap ngư jih jang. Brơi ih wĭt jih ƀơi tỉnh Tây Nguyên, hmei srăng wĭt jih jang, hmei wĭt. Snăn brơi tơ ih blŭ snăn, čŏng blŭ snăn, đăm huĭ kơ ñu ôh. Snăn yơh, đăm dŏ kriêp, kơ miêk hĕ tian, miêk hĕ prôč, mơ̆ hmâo bruă ôh. Yang ngă, ih hlâo laih anŭn ih dơi. Arăng lač kơ drơi mơ̆ hmâo tơlơi ôh đuaĭ mơ̆ng mang. Anŭn yơh. Lĕ, ti anăp mơ̆ dah UN, mơ̆ dah mơnuih mơkăn đa luật sư arăng lač. Ih ƀuh ñu ti thâo blŭ. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, jing cực kỳ nguy hiểm kơ drơi. Snăn brơi drơi čŏng blŭ, brơi drơi čŏng lač. Drơi hưn jih yơh dŏ ñu ngă krư̆ đăl čăm biêng mă lŏn ala yơh djuh, drơi hưn jih yơh. Snăn yơh kâo pih măng wa ñu. Snăn jih jang tơlơi anŭn hrơi anai drơi ƀuh. Ih lăng, ñu huĭ yơh, ñu hrê iâu truh tơ anai. Xiêm iêp ñu čang bi rai hĕ. Tơdah ñu mơ̆ huĭ ôh, si ngă, ñu mơ̆ phơi snăn yơh. Ñu mơ̆ uañ ôh, ñu uañ ñu ngă, ñu huĭ, ñu lăng laih, ñu ƀuh laih. Dih mtuh laih. Tơdah ñu mơ̆ vận động ôh, dŏ nao snei. Diễn biến sau này sẽ có lệnh phương án B ñu ƀu dưi thâo ôh. Ñu mtuh prŏng hĭn. Ih ƀuh yơh anŭn ñu huĭ. Laih mtuh prŏng hĭn, snăn tŭn ai ñu can thiệp bom nao tơ Hà Nội. Sĕ si dŏ chính trị hiam anŭn, ñu lač laih. Jih jang tơlơi anŭn tơdah ñu ngă sat ƀai kơ drơi, snăn yơh. Hrơi anai ñu laĭ Mi dŏ duah nač hrĕ ti Việt Nam tal dua. Ƀiădah ka hmâo ôh. Mi čang can thiệp vũ trang. Snăn yơh cực kỳ nguy hiểm kơ ñu. Snăn jing tơlơi anŭn hrơi anai ñu dŏ plư drơi wa ñu. Ñu čang kơ drơi wĭt đăm hmâo tơlơi nguy hiểm kơ ñu. Snăn. Yua anŭn mĕt wa ing ƀôn sang ih hmư̆ laih tui wa ñu Y Thanh tơlơi yet lĕ kơ abih bang bruă mơneč hơdră ta ƀuh laih. Lu blư̆ ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Tơlơi anai Yuan yơh chuyên cô kơ rĭč kơ laih. Tơlơi ñu plư ta ing ƀôn sang Đêga ta tlut hlung ñu lu. Djai lu mơ̆, djai yua kơ ñu ƀlŏr. Laih dơ̆ng sơkai tui rah lĕ lơ̆m anai lĕ 2015, ñu nao plư mơ̆ ayŏng adơi ta, đa dŏ truh Thái anai anai. Mơ̆ rơna kơ lu mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ Thái anai lĕ plư mơsĕ anŭn mơ̆. Kiăng kơ wĭt, 2015. Dŏ pơ Campuchia dih. Tơm ƀing wĭt ră anai anŭn lu kơ djai yơh. Tơm ñu wĭt ră anai ƀing hlâo dih anŭn krư̆ pơ anai, anai. Siu Thái kơ krư̆ 10 năm lah. Ƀuh yơh. Từ 2008, lĕ Campuchia anŭn, lĕ Campuchia. Hồi hương, kơ čơ kĭ ŏng lŏm anŭn mơ̆. Sơkai rah lĕ lŏm anŭn mơ̆ kĭ. Ƀu hmâo ngă sat anai dih ôh, tui ñu pơhiăp tơ hrơi lơ 14 anŭn mơ̆. Hiăp ayŏng adơi ƀôn sang ta. Yua anŭn kâo ƀuh tơlơi ayŏng adơi ƀôn sang ta kâo ƀuh hmâo mơ̆ tơlơi rơngot kơ ta, yua hơget ñu ƀu thâo hiăp ôh. Yua hơget ñu ƀu thâo hiăp sa lĕ ñu huĭ công an Thái. Ta công an Thái ƀu khĭn hiăp kơ pĭt pôt yơh. Tơlơi blŭ anŭn kăn đah lĕ mơ̆, tơlơi pơhiăp ta thâo huĭ chính quyền. Anŭn sơkai lŏm tơña hiư̆m pă hơget ih huĭ chính quyền. Yua kơ mĕ đaŏ Đêga. Ih thâo mơ̆ng lŏm lĕ hiư̆m pă đaŏ Đêga lĕ, đằng sau anŭn ñu lĕ. Kơ Ksor ñu lĕ. Lĕ tơkiă ƀu tlâo dơ̆ yua khủng bố, yua anih Dak Lak anŭn ñu lĕ. Ih ƀuh yơh, ñu tŭ. Samơ̆ tơdah mông anai ta thâo hiăp tăm dah gih dih dơ̆ng dah ñu rĭm sĕ anai dơ̆ng. Ƀôn sang Đêga dŏ čưh anai Thái Lan jing biểu tình yơh. Tơ anŭn yơh ƀôn sang ah, tơlơi hŏk mơak abih bang bruă. Samơ̆ phương hướng mơ̆ng anai pơ anăp ñu kiăng mă kơ mơi anŭn mơi ƀu dưi thâo ôh. Hơdră anŭn lŏ kơnơ̆ng mơnuih UN. Tui dưi mă kơ mơi ƀôdah kơ mơi ƀu thâo. Yơh lah. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn sĕ lĕ mơnuih, tơlơi lĕ mơnuih UN. UN thâo ih hlâo bruă anai. Sĕ snăn. Snăn yơh, tơdah ñu čang mă, ñu ngă jhat, anŭn drơi ăt mơnuih UN, drơi êmuh UN mơ̆. Tơdah jih jang tơlơi ñu mă, ăt ñu dŏ êmuh UN mơ̆ gơ̆. Tơdah UN laĭ lui mơnuih kâo ñu kăn dưi rai. Ƀiădah arăng sa mta, ñu măt mlam. Ƀôdah kâo krê sai jăn dŏ anŭn yơh. Ñu mơ̆ lŏ lui dŏ, ñu ba wĭt anŭn. Ƀuh yơh, mơ̆ mơ̆ ƀu thâo ôh, sĕ snăn wa ñu. Yua anŭn tơlơi abih bang bruă ta hơdip ră anai abih bang ƀôn sang. Ih ta năm huĭ, huĭ đơi ta djai mơ̆. Kơtang đơi ta djai mơ̆, samơ̆ hiư̆m pă ta tŭm tiăp hơdră phương hướng ta. Phương hướng kơ ta lĕ, ƀu djơ̆ ta rai anai lĕ, kiăng pơdrŏng sah ôh. Ta rai lĕ ñu tŭ juă. Ta rai lĕ yua ñu čăm piêng, yua anŭn ta đuaĭ čar Thái anai. Samơ̆ anŭn ta mơ̆ mĭn ôh, ta lĕ hĭ luh kơ ñu plư, ta kơ lĕ, ta hmư̆ ñu lĕ brơi sang, ta kơ lĕ hĭ, brơi prăk, ta ơ hĭ, brơi hma, ta ơ hĭ. Tơlơi anŭn yơh kơnơ̆ng ta pơdjai kơ ta pô đôč. Yua dah ră anai lĕ ta thâo, bruă hlơr, bruă kơtang anai yơh ñu tui ĕp tui duah. Mơnuih ta mơ̆ng Thái Lan anai dah ai ñu dŏ 2000 dêh. Mơ̆ng anŭn yơh, pơ ană ƀôn sang ta hăng rơbăn, hăng rơbâo, hăng sa tŭm klăk dih. Tŭm tŭ klăk dih. Yua ƀu čang ôh, čang mă tŭm 2000 anai. Yua tơ anŭn yơh, yua jĕ thâo, kơ bruă lŏn čar Đêga ta lĕ, hlâo dêh ñu čơtlưh yơh Yuan anai. Yua anŭn yơh, tui ĕp, tui sem, tui plư, tui ngă mơneč. Samơ̆ tơlơi anai nă, tơlơi đaŏ ta khŏm hmâo tơlơi čang rơmang, bruă ngă ta khŏm hmâo čang rơmang. Ta anăm wơr Yuan rơmpian, ta anăm rơngiă ôh tơlơi đức tin ta anŭn. Ngă lĕ khŏm kiăng yơh. Wơ̆t djai wơ̆t hơdip kơp ngă yơh. Ñu kiăng tui rai sem ta, tui rai plư ta, tui kiăng mă ta lĕ bruă ñu. Pơ bruă ta, ngă hiăp pơdah bruă ta anŭn. Pơ tơlơi djai. Ñu mă ta ñu pơdjai ta tơ mơ̆, lĕ dŏ dơi ăt djai mơ̆. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ, tơlơi djai ta hmâo mơ̆ ñu mĕt wa. Mrô ta lĕ Ơi Adai djă laih, yua ta hmâo tơlơi đaŏ hŏ. Mrô ta. Ƀu ta kơ asar anai nă, anăn ta hmâo laih pơ UN. Dah ñu răp djai ta kơñ hơgi lĕ. Hlâo dêh thế giới lên tiếng kơ ñu. Hơčâo ta nă tar ƀar lŏn ala arăng thâo arăng tố cáo. Kơ Việt Nam soh tơlơi phiăn. Mơ̆ng anŭn ană ƀôn sang plơi pla ñu rŭng ră anai. Tui sơkai Trần Duy Nhất dêh. Arăng mă pơđơ̆k dih wơ̆t pơ Thái anai kơ kaĭ mơ̆, wơ̆t Thái Văn Đường. Lu ayŏng adơi, ƀing Yuan ñu, wơ̆t Đêga ta kơ kaĭ mơ̆, arăng lên tiếng. Lu mơ̆n ih, kơ tơlơi anai, abih bang bruă ñu rŭng răng mơai. Anŭn hơnai tui kơ ƀuh tơdah ñu kiăng klĕ dŏp tui Thái Văn Đường ñu gleh mơ̆. Kơnơ̆ng hơnai ñu brơi ta ngă dơ̆ng ta pô đôč yơh. Hơnai mơ̆ng gián điệp ană ƀôn sang Đêga ta ta ƀuh laih, lăm 2020. Ñu kết hợp hăng ană ƀôn sang Đêga ta mơ̆. Yôm pha brơi mŭt hăng đại sứ sinh viên Đại học Việt Nam. Tui mơ̆ng video kơ hmâo pơdah lĕ mơ̆, kơ hmâo hla kơ Việt Nam ñu Việt Thái ñu yơh. Kết hợp anŭn tơlơi čuă ană ƀôn sang Đêga ta. Ta tŭm wơ̆t. Ñu hăng ta lĕ chính kẻ thù. Tŭm wơ̆t ñu čem ih čem đôč. Ñu čem ta lĕ ñu kiăng mă ta. Ñu čem ta ñu kiăng djai ta ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng cảnh giác. Brơi ih cảnh giác abih bang. Mơnơ̆ng djơ̆ ƀơ̆ng kơ ta ƀơ̆ng. Đa mơnơ̆ng ñu brơi lăm mơnơ̆ng kơ ƀơi grip kơ. Mơnơ̆ng ƀơi ƀu hmâo grip ta ƀơ̆ng. Yua ta dŏ anih anih tơnap ayŏng adơi ƀôn sang. Tui ayŏng adơi plơi pla ta tơnap tui kơ mơi hmâo tơnap mơi, mơi kuah tlam tơ groh nanao anai mơ̆ tơnap. Mơi dŏ hmâo huĭ sang kơ djai tơ mơ̆, hơdip tơ mơ̆. Yua anŭn mơi hmâo kơnap ôh. Pơ ană ƀôn sang dŏ đing dŏ huĭ kơ djai. Yua anŭn kơnap yơh. Yua đing jing. Sui sui ayŏng amai adơi mơ̆ng Mi, brơi sa prăk dua prăk ih. Brơi čim ƀơ̆ng hĭ mơi. Mơñum hĭ ai mơi. Brơi brơi mơñum hĭ, lĕ ba sa prăk dua prăk, mơak snăk mơi gơ̆. Huĭ ôh. Ayŏng amai adơi sa ih lač anŭn yơh, gơ̆ kơnap, gơ̆ huĭ anŭn nao. Huĭ kơ djai hlŏng djai hiam tăm. Huĭ kơ kơnap hlŏng kơnap hiam tăm. Nao ƀăng djai yơh, ñu srăng truh kơ ƀăng hơdip, tơdah ih hmâo tơlơi hơdip, tơdah ñu hmâo bŭt kơnơ̆ng ih djai jing. Sĭt lŏ ngă. Snăn hlăm drơi ƀuh hlăm anŭn phung Fulro ih, wa ñu. Fulro gơ̆ ƀuh gơ̆ dih phao gơ̆ djă. Ƀing nah yơh, mơ̆ wa ñu. Ih lŏ ih kâo djai, ih lŏ Việt Minh, Việt Minh, drơi djai, ih lŏ drơi Việt Minh djai Fulro. Ƀiădah jih jang tơlơi si ngă đôč ti čar Mi dih ñu. Mi ñu đĭ ƀuăt, Mi ñu ƀơ̆ng, ƀir Mi ñu mơnăm. Snăn mơ̆n drơi. Tơdah ih jhŏng ur, kơ sự nguy hiểm kơ ih drơi ƀuh laih. Ih kuñ ƀuôn dap gơ̆, ih pher drơi gơ̆ aduôn ai Liên Hiệp Quốc năm dŏp laih. Ti gơ̆ ih pô čih bản báo cáo, ti gơ̆ ih jhŏng kơčŭt, jhŏng jhŏr, jhŏng hưn. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam djŏ kơčŭt ôh hưn, dah tơlơi ñu ngă sat. Dơ̆ng truh kơ 700 bản báo cáo laih hrơi anai. Snăn Liên Hiệp Quốc năm dŏp ih ti gơ̆. Lŏ lui ôh. Snăn mơ̆ tơdah di ih jhŏng hưn, di ih jhŏng lač kơpă msĕ si tơlơi ñu ngă. Liên Hiệp Quốc arăng ƀuh, msĕ si lu aya. Ih mơ̆ đaŏ arăng hlŏng brơi đaŏ, ih mơ̆ jing mơnuih UN arăng hlŏng brơi jing mơnuih UN, ih mơ̆ đuaĭ arăng bi mơ̆ đuaĭ ih. Ih mơ̆ mơ̆ huĭ ôh, msĕ snăn. Snăn wa ñu. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ih hmư̆ laih tui ayŏng adơi kơ mơi tơlơi čun, mơ̆ng anai pơ anăp tơlơi hmâo, tơlơi pơhing lu hloh dơ̆ng ta ƀuh, tơlơi hơdră Yuan anai ñu rŭng. Mơi mơdah brơi abih bang ană ƀôn sang Dega tơlơi sem lăng, tơlơi Yuan rŭng anai, bơni ƀôn sang khăp yơh. Tơm anŭn lač jăk lu.